Lakhain ko ratrok Duarbaguri constituency ka parlo nongnam ka chithangklong Kaziranga kohora long kedo Kazirong hangpi Memorial Park amen pen kedamtang surihini ra ingkoy aningkan ason asai ke klempon ji pu amen pen long I ke sompon ki ke somjong ason paman mira asai doan klempon ason ti misenji kedamtang surihini ra ingkoy aningkan theleni phai sirkebarni Kazirong hangpi Memorial Adonri Kazirong hangpi guest house lapen beautification and extension of Kazirong hangpi Memorial Park Aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangari dengpen long I somponlu bonta pining an ningkan ke thompleng de rapida thangna rasai ke klempon angthek raratu thek ponlong le detlo kidamtang ningkan hiniang bong det piarlo covid ke so kijum pura jok thangnat kaching thura sai sitami dengponlong le detsi padokoklu bonta pining surihini raing kora ke thom asing kana bangki bangso asai ki klem kledo an setame ki klem pangching pon bomlo bonta Kazirong hangpi amen pen long ikisom adima bangki non puanta thangnara sai ki klem pon pisi thek ponong lo lasong si asai ki ding ponji mate kaching thura sai ki klem ponji aphan ki ongdong adima long lapuson long e somchot po asai mo bangki ki thek ponong lesi ki ong bangso jok bangso long ita kisom thap mate kisom pajoy chot poma pusi ke ongdong arada tumpen minje ponrinti Kaziranga puke pier theda nongnam ka chithangplong adim na pen tourist place pusi pudamlo bonta bangso Kazirong hangpi Memorial Park along abangke thangnat kaching thur thekponong lesi akumlin parjap chot pen akaprek thangnat kilang mimi ason amatsi thekponong le detlo Lasi bangso kotha Karbi Anglong Autonomous Council atum RDP ponra bangso Kazirong hangpi Memorial Park along amon ki pipen bangbang adim ason angtan pen kewang kijoi kelang atum nang pahumri mate nang pajui mimi palang mimi adim semar ponason ti mesenji News report Karbi Anglong Live